Message sama lakpagi makon aduda Panthoi magi mon mayada leiriba phone adu yengi dada one message haina leirami Panthoi WhatsApp ta changi athoi bana tumna bo angang macha Panthoi na amo tummagi tawrambane kaino dada hauji phau tumdriba athoi bana amo aidi tumdoba khara walida Panthoi na pung kya da tumdriba athoi bana amo 12:30 adai tumme di nungtige Panthoi na adudi kaidawraga leiba adu thena leido athoi bana amo kaidawraga lemdong male Panthoi na adudi aina kamai khangdoiba athoi bana amo khairei like pari bane aishu Panthoi na adu dada yam thengna tumbase phatte haidudi athoi bana amo thengna tumasu mi amana nongmada tungudaba pungado tumadi phataba leiteda Panthoi na amo adudi dada se yahaudi khara thenglamani bo athoi bana amo ngantani haidunida Panthoi na amo kai haibaduna athoi bana amo adane aine he angang macha kaurido nasana yaw aina kaubuda Panthoi na as dada ga wari sabase ai kokoloi ngawgi tawreda athoi bana o angang macha tumoyare hayinga na hoganaba Panthoi na dada good night athoi ba nofet tongna good night Panthoi athoi bana thara iba message adu chin toramaga magi phone adu amu magi mon maya da thamkare aduga Panthoi shu tumthakre matamna asum haukibana athoi baga Panthoi ga su nongmagi wari saba message hana basu lepamde aduna koinada basu asum helai Somdana Dainagi mapa Ibobiga Ningtenga unaduna wari sari Ibobina Itaw nangi na chanu pasu mapung phaba mi ama oirabani aigi chanu pitusu Delhi da doctor tambado handak loirani ma hek tholokpaga itaw aikhoi gi mari se tana dana ba honarasi haibu kai haige Ningthemna amu itaw aisho adugi wakal du khalibani adubu ichanu pagi exam adu amta haidokhisanu adugi matungda mathang honarasi Ibobina adudi itaw ichanupi thorokpaga nangi na chanupagi exam haidorokpaga mapa hek chanarani aikhoida mangon karaknaba tawbirone Ningthem noktuna hoida aine hena lakchaninglibani ne Ibobina luhongbadi piknago hongba yaruko chawngne to hongchi Ningthemna kainuni itaw imau nupi oidorusiju doctor ni ichanupa sichu khitangaire IS officer haidu oidoba Adabu pino hongba yabro nang seba montongna takideda itawbia Ningthengi waduda Ibobiga Ningthemga onsinnaduda nokmine Nakan amaromdana Tonthoi khoi college ki canteen da kaino khara chana wari sari Tonthoi na Panthoi imaduna ba khara faraba natro Panthoi na phare Naubina amo ado Panthoi kaino me hek leibaga aikhoida pau pirakadabani ko Panthoi na nofet tongna hoiba pirake Tonthoi na ado Naube kaino ma haibigine aidi nokning mana loirabani bema Naubina amo kaiwano nokpu nokningdi pungya de are khoidi Tonthoi na o aikhoi tamodo handak nupi ama koiba maleba wari ge am sanai haiba message ka su thanaradana Naubina Aya asengiro Tonthoi na amo phagiro asengbaini bema Naubina nupido maraibo onthongna phakreda Panthoi su wari do khangningdana yawrai Tonthoi noina nama oidoriba laibak phabidubu kanano asak phajabra Tonthoi na as masakadi khangjadrida kanano haiba pha haidolakte aikhoi tamodo aina mana message thanabado marang marakta uba adu khatani bema Naubina amu nupi soidana koiramni as mana koiba nupi tudi sati na phajaramni bo araiba nupi oiramaroi matik chabi soidana oiramni kari khalurabano khangde Panthoi wakhalda nungaitabsu phawbugum tawi mapi pirangsu khara chelai ba mapi pirang adu khangjillaga Panthoi na hairi class sangne se class hauduba pung khitangaire Tonthoi na hoine pung taram dore wari nungairingeida Naubina amu as aidine madu physics ki ozado haina adamna class ka amte yawning deba Panthoi na
ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯂꯛꯆꯩ ꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯦꯠ ꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯑꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯎꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯂꯤ ꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯥꯔꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯄꯦꯟ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯁꯨꯁ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯒꯣꯜꯗꯟ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯘꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯍꯝꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯃꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯅꯤꯕ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯨꯅ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ ꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯧꯒꯣꯀꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯗꯗꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯘꯥꯔꯤꯔꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯊꯔꯛꯏ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯘꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯤꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤꯔꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯉꯛꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯁ ꯐꯨꯗꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯥꯁ ꯐꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏꯗ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗ ꯔꯥꯏꯁꯅꯦ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤꯅꯦ ꯆꯤꯀꯟ ꯂꯣꯂꯤꯄꯣꯞꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯍꯪꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯍꯪꯖꯕꯅꯤ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯑꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯑꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯗꯗꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯣꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯁ ꯃꯤꯆꯪꯒ ꯆꯪꯅꯩꯀꯣ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯋꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯄꯨꯖꯔꯛꯎꯒꯦ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗ ꯔꯥꯏꯁ प्लेट 3 बिरयानी प्लेट 3 चिकन लॉलीपॉप प्लेट 3 आइस क्रीम 3गा पुबिरो वेटर अदुना अथोइबना हाइरिबसिंग अदु इसिंदुना अमुक चंखरे तोनथोइना तामो नोय एग्जाम रिजल्ट दु करम कांदा हाइदोक्तुइनो अथोइबना अमु हाइदोलआनी कुइररुइदा तोनथोइना खरा लेरदि इबुंगसे आईएएस ऑफिसर कदो ओइदौरबनिने अथोइबना अमु ओरो ए एग्जाम नुगाइरमदे खलो ओएबा खंगहौदे पानथोइ मचिंदगी फट हेक हाइदोखी ए ददा नंगमुना हान अइंगोंददी एग्जाम नुगाइरमि हाइरइदुदि पानथोइना खंगहौदना हाइदोखिबो वा अदुदा तोनथोइ ngakna पानथोइदा येंगलई तोनथोइना पानथोइ ना अइखो तामोगा हाना पाव फाउनब्रा पानथोइ ललत तौना हाइरई होय खरगा फाउनये तोनथोइना हा अदुगा अइंगोंदा हाइदोक्तबा अथोइबना
mi pharik tadana haidok to oiramni pong hangjilino mi mui kai kini Tonthoi na amo is yade ko mi di michanga yam changnai ko athoi bana nang kalok pro ha Panthoi na amo Tonthoi nang dadaga aigada lana lawno ba sum chumna wari sabane atopa mari amta leina deba Waiter aduna moina haikiba order sing adu mathang putholai Athoi bana chara Panthoi nang chu charo aikoi toru bisina loi chato kharni nang amta chawo Tonthoi na kaino tama ai ke suloi na char ko noi Panthoi se pijage ke supa ka kanu ko Panthoi ikaina as Tonthoi Athoi bana hoine nang loi chato kinu ko Chaba thakba loiraga Panthoi bu mayum tana Athoi ba khoina thila ami Tonthoi na lehoro ko Panthoi adudi khoi mu sakhrage Panthoi na amo hoi doisu phaja na chalu ko Tonthoi khungge tawbada Athoi bana phat khumlai thi na chatuine khoidi Panthoi na kaino phati adumai haibado Tonthoi na he noise kaino ma leina ba mali ko Panthoi thu na hairi leite chum wari sana bane lana yam khan ganu kona Tonthoi na amo chingna da bangam de da Athoi bana yare ton pungai hajan birunu mi hun pokhage tawri se udro Panthoi na ai changne ge ko du de asi hairaga Panthoi moi gi gate adu hangtok tu na changkre Athoi ba khoisu mayum rom da gari thaurakle Tonthoi na tamo nang Panthoi ga koinai ro Tonthoi gi wa khoang du da Athoi ba kan hekta noktholi aduga hairi koina ba man bra Tonthoi na phagi ro aina hangli se noktobim ta hairo ba tamo aseng bai Panthoi ga tamo koina bra ba Athoi bana koida da sum wari sana bane me mi masana su koida harami du di ta haudrona Tonthoi na amo tamo di jedai na khata maramak ta wari sane adu nupi atopadi na ha kaisu sana de handakana phone na padu da koina ba man ta ba Athoi bana bab yam phajilakanu da bab tu dagi aseng bo orak pasu ya Tonthoi na is aseng bo oira di nungai ni kaino Athoi bana nungai ni na Tonthoi na amo aina ngasai khangdana ne Panthoi khoidana aikoi tamo se nupi ama koiba mali kaina haikini moida ada Panthoi do nungai ta mali mai masak tu yeng bute ya deba Athoi bana nangdi kedo hairiba aseng bagi koiba malamdana ba Tonthoi na pakhat pra ai haidok pigi ge kem pakhat kanu hairaga mabungda noksili Athoi basu nokpet tong number chanupi de yengi wari sana lae mayum su yore James Rohit khoi da lei James ka Rohit ka wari sanare James na bar Panthoi do masak du ti phajare yana banui na chanupi da amta hayaloba amta taksil haludana Rohit na amo ya daga na pharaga lawra loi kaino aingonda kai wat ke ha James na ado Priti gi matang do kamai tawkhrage Rohit mami tu thongnom da yengi aduga haire oi mita dine dumina hayuni nangbo aingonda sinaro ko mibu lemna thai haibro apang James na adubudi khangida Tanjadu da Rohit ki mapa su sanglei aduga James da hairi James nang lagribra James na hoi pabung Rohit mapa na noi ngauksina ba hemale ko ngawgadabani adubu kai hena di ngawgunu ko Rohit na pabung aikoi ngahak to wari sage pabung gi chaga ngawdo tawro anu amta mapa na ho ipa chu thaba amta chalukhige Rohit na pabung aina haibado piramo mapa na kaino ne nang na piramo haisibo Rohit na 10k piu haiba natro aina mapa na ayu pudagi loktholo nang na pama kayano ipa chale ko James na amu nai rosidana Rohit na nai dadi gaino Nongma Athoi ba Rohen Nikhil punna phaminari fast food amada Athoi bana ai nupi ama yam nushirebo ado magi matawdu da haiba ngamda leire kamai haisigi khangdre Nikhil na amo aigi wadi nungbu nushirdi phat hayoro sida leire mina handringei da Rohen na kanano ni nupi duba nupi amata hanna yengdaba nupa sibu pungchum bek chumli sibo
Kanano nupidubu ba? Athoi bana. Noina khangba minida. Nikhil ga Rohen ga chap manana haire. Panthoi ra. Athoi ba nofet tong na makok tu nomi Nikhil na. Mina hanjagi ni ko masak pajabani na chekshin do. Koi wadi thuna nusi phongdok chahok singaire. Rohen na amu. Nupi macha amada nusi phongdok pabu aduk yam nungkhali du kaigino ba. Panthoi ai nang yam nusi ibani nusi narasi. Hairaga loire kaino. Nang ibo aikoi dagi lairi haiba yelabasu romance ki matang chidi aikoi na yam hele. Athoi bana. Nang di kai dagi nupi koi riye aduga Nikhil nangi di kai dagi koi riba. Rohen na. Ai budi yari boktagi ama koi ri. Ado Nikhil di haiba ngamda leiri bani. Koi ning bana di yadra bani. Athoi bana. Ai ngonda di hairi. Masu toro mine. Ado nupi di kai dagi no. Rohen na. Nanga yam nakna leida mai nupi do. Nikhil na amo. Rohen. Yare tolo. Nang na maro na maba. As ai di. Athoi bana. Oi bai. Na ai ngonda wa lo lebo. Rohen na. Ado bai athoi. Mabung tinaraga macha nupi ga koi base yadabra. Athoi bana. Kai wano adu de. Nikhil na. Oh, Rohen. Nang asi soi da chirane ai khuta. Athoi ba nokla duna. Khange noise. Ai bab tare. Nikhil ikai rap tongna. As noi shidi. Rohen na. Athoi panthoi do una se hairo aduga nusi ne ekta hairo nupa tho ai sine koi wadi. Athoi ba munna khallaga hairi. Ai horen hai khage hayeng se Sunday su oi. Matang yam chare. Nikhil na. Ho adune nupa tho oba dumaina. Rohen marak thalai. Hairi banangdi. Athoi ba matang khara kuina ngai kitabani aigi loidringai da aikoi tongi di yadri. Nikhil na yang kuibadi yariko mi ai chahi se yara aroiba. Ahum do punna nokmi nei. Athoi ba mayum hek yorokpaga phone adu loktoktuna panthoi da call tawi. Ring anirak ahumlak chatpaga paikhalai. Panthoi na. Hello, dada. Athoi bana. Kaidaromino angang macha. Panthoi na. Imung wai tairambane dada di kaidaramino. Athoi bana amo. Thaba ama chalubane hale. Panthoi na. Kai thabak chaluiba inamo unaba chaluira. Athoi bana amo. Yam luba wa ama khanaba chalubani da khangningbro. Panthoi na. Khangninge. Athoi bana amo. Nang hayeng thabak achinba laitadi aiga thaba amta chanbinaru sidana yabro. Panthoi ngakna. Kai thabak na hai se dada. Athoi bana. Chanminaring de hairo. Panthoi na amo. Adui na teba sum kai thabak no hangbane ba. Saurbo dada. Hoi chelase ba saurno ba. Athoi bana amo. Sauge torombane ado phakare saura. Ado hayeng pung 12 makhai da ai nang loba lake ko. Panthoi tapna khumlei. Hoi. Athoi bana. Thabak tawba loirabo nangbo. Panthoi na amo. Loidriye. Athoi bana. Phare adudi nang su thabak to losinjaro. Dada su dress am to hongdok lukhige. Panthoi na. Phone adu thamkhraba matung panthoi nokpet tawduna mathanta khali. Kai thabak ore jano yam luba thabak ni su hai. Khangde da hayeng khangba haiduni. Somda athoi basu wakal da khali. Hayeng soidana panthoi da aina nusi soidana hairani. Ma aigi oidaba yade. Aigi nusi poloi soidona ohengani. Mathangi numitu athoi bana panthoi da call tawi. Athoi bana loidribo ai noi thonganda ngai. Panthoi na ai thokla agi loire. Athoi bana ho. Asi hairiga athoi badu phone thamkare panthoi magi kadagi tholakpada mama asangbina hairei. Ibema kaida chatoino. Panthoi na. Ma tonthoi gi dada duna thaba amta jaminaru se haye. Ai ima da hana hayode saunu ko mama. Ichan na. Ho chalo yam thengna di halakanu go. Asangbina amo. Chalo phajana nganna he halao ko. Panthoi na nokfet tawduna. Hoi ma nene. Adudi ay amu chalukhige. Asangbina. Hoi chekshin chalu ko.
Panthoi moigi gate rom da tholai ure athoibana car manungda ngairaga leibadu athoiba Panthoi ubada ngahak sor lepagum tawi Panthoi skill color gi top ama litli yellow color gi phanek ama selai masamduna chemna bindi londuna mamangda thadari Panthoina khangkau kaurai dada tado aina kaurise athoiba Panthoina kaurakpadu da gyan lai ha ai kaukhibro lao chasi Panthoi Maningi thongdo hangdoke tawbada athoibana khangai hairi kaino angang macha mamangda thong hangdolisi udro Maningda hangdoke tawribadu Panthoi tamna amuk changlaktuna mamangda athoibaga punna phaminei gari thauba horai gari manungda wa amata ngangnade tuminna leine anidu nambol yoramdaida Panthoina dada aikhoi chalisibu kaidano kai thabakno chalise athoibana nambol bora chaba Panthoi ngakna bora chaba siro aruba thabak haise athoibana bora chaba sidagine aruba thabak tholoktoise khangedana Panthoi athoibagi waduda kai khumduino khangdadana amuk tuminna laikre ngahaki matungda nambo bora chafam tu yora ami mafam duda leiramliba mi ayamba nupa nupi pier oibana anambani Panthoi masadu ihai hinade adugumba mafam adu ma amuk phawba changdri famnaba leiriba adomda athoibaga Panthoiga changlai Panthoina kai thabakino aikoina sida laklisibu dada athoiba nofe tongna haige ngaiko ado kai bara saninge Panthoina ama hekte yai ado kai thabaknoba sida laklisi athoibana amu nangna haidrabanina aina thokpa haigage ko asi haiduna athoibana bora makal khara haikhare ngahang leiraga haikiba bora singdu putholai Panthoina kai thabakno do hairudana da athoibana bora singse hana chaw aduga haige Panthoi bora ama lokhatuna chaba hawi aduga hairi chare hairo dada athoiba sor sangna hondoktuna hairi Panthoi ai nangbu yam nusi Sing nungsiba Nangi nungshi wai amana Aigi thamu khudum chan